Joto no phai kaham, bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo. Akhe phai di, lai thanngnaima video wo chung naimo dei khe, tini yo pho chung uchih khorang yamrao bai khe tini bo Kaubru audio Bible ni yo tini yo chung khnalai na. Lai thanngnaima khe chung number 1 video lai ha, akhe taoh wo khebu number 2 video ong ha. Akhe tini yo chung bo Luk soimo kautma kaham tini yo chung Isor ni kautma khnama khe bsung sungthamma bai bsung sungbrima ni kautma no tini yo chung khnalai nai. Akhe nrao joto no skangther wo palma saing ou, nrao taoh wo pho bo channel no subscribe khe yamo khe no subscribe khe tini buskang wo pho nrao je somoi yo video upload khe khe nrao joto ni khlai skang nrao mai sa na dei khe phai di chung Isor ni kautma no chung khnalai na. Baptisma rinaiha Johon kautma sakhouhmo ni kaumkhrouh wo poila soimo tong. Roman ha ni raja ktor Tiberia ha tui tongmo ni borsi chrama wo Pontio Pilat khe Judia ha ni raja, Herod khebu Galili ha ni ha tuinaiha. Bini mphaiyong Philip khe Ituria bai Trakhoti ni moyol ni ha tuinaiha. Akhe Lusania khe Abilin ni ha ni ha tuinaiha ong tong phuh wo, aokchai ktor Anna bai Kaiapha song ni saoh wo Isor ni kau blung panthor wo tongnaiha Zakharia ni bsala Johon ni thing yo souhphai ha. Akhe bung Jordan toimana chorkti ni moyol manang wo pap no kar khuimo ni bkha pherao ye baptisma la yag naima ni kau no sakhouh dei sakhouh dei le laoh ye tong ha. Isaia duari ni boi yo soi yagmo ruh wo ma ong mi, keha brouh khorang ktor khe blung haphaih banchi yo sa tong ou, Chubagra ni lama no zai khe sao di, jesuh toislung tongmo no luphung ni nang nai, akhe jesuh haphung hathái tongmo no taingsmai ni nang nai, akhe lama kukui tongmo nobu spleing ni nang nai, akhe lama gruhgra tongmobu smai ri ni nang nai. Mnusu joto Isor ni tuikhouhmo no nuh nai. Are ong mi, bung bai baptisma ri yag ni hing ye baihkhouh phainai usom rao no sa ha, O nrao chubu ni bsa rao, sbo nrao no Isor ni gingkláiphai yag naima ni baihkhouh khaihkhouh yag naima tikna la di? Are ong mi, bkha sláimo bai mchang ri ye tong di. Chini le mpha Abraham tong ou hing ye ta sasra di, tma ong mi, Isor le bo hloungthai rao no se Abraham ni bsa rao khe ye bahchari mai ou. Taoh wo sono, rua le abo mphang ni yarung wo se bau ye toing yag ha. Abo ni baoh ye bthai kaham thai yama no le taingphai hor wo khuisoing yag nai ha. Akhe usom rao bung no swunng ha, Akhe brekhe so chung tong yag nai? Bung brao no sa ha, Je brouh ni kutai kangnoi kánai le keha pho kroi rao bai baohlai thou, akhe je brouh ni chá ni tongnai bung pho abo deino khe thou. Toima kangnai rao pho baptisma la ni phaiphrung ye bung no sasa ha, O phrungnaiha, chung le tma khe yag nai? Akhe Johon brao no sa ha, Nrao ni maimai ni bara le ta khang di. Akhe jongil rao pho bung no swunng ha, Akhe chung le, chung le tma khe yag nai? Akhe bung brao no sa ha, Keha ni manoi no pho phaing bai seih ye ta la di, akhe keha no pho kauphi bai skri ye ta la di, akhe nrao sasaoh ni dormai bai khapheng di. Arphuh wo usom rao naisapai tong mi, akhe joto Johon ni kau no choungpai tong mi, bo bungba Khristo de ongnang no hing ye. Johon brao joto no kau pherao ye sa ha, Ang le nrao no toi bai se baptisma ri ou, himba aini slái ktor le souhphai ye se tong ha. Ang le bini jota bdu no kheng ni torko se mchang ya ha sei. Bini ska skongkhai le bini yak wo se tong ou. Bini phola ni gom no skaohkhui ye bini mayam wo rung ni, himba bukbu no khe hor choungmo kroih yama wo bung sau ye khui nai. Are ong khe, bung snam khoraimo bai kautma kaham no usom rao ni thing yo sa ye khnari ha. Herod moyol ni bagraha bini buaiyouh Herodia no lamo ni khe ye Johon bai khorai yag mi hing ye bung Johon no alum wo choh ye bung jesuh samung hamya tangmo no tre gbau ri ha. Jisu baptisma lamo. Are ong khe, joto brouh rao baptisma lathaohpai khe, Jisu pho baptisma la ha. Lapai ye chrehsa ye nougkha baohnoi ong ye thanng ha, akhe Phola Kthar se tauthu dei khe bini sahka wo bikhlai ye phai ha, akhe nougkha ni khorang are khe phaikhlai ha, Nung sono aini bsa sari yag ha, nung no no ang khakchangsouhmo. Jisu ni thing songkhlai ri ye achaimo brem. Jisu bini samung raisa phuh wo bini borsi khe 30 katoitui, brouh ni choungmungma deing yo bung khe Joseph ni bsala, Joseph khe Heli ni bsala, Heli khe Mathat ni bsala, Mathat khe Lebi ni bsala, Lebi khe Malkhi ni bsala, Malkhi khe Janai ni bsala, Janai khe Joseph ni bsala, Joseph khe Mathathia ni bsala, Mathathia khe Amos ni bsala, Amos khe Nahon ni bsala, Nahon khe Eli ni bsala, Eli khe Nagai ni bsala, Nagai khe Mat ni bsala, Mat khe Mathathia ni bsala, Mathathia khe Semein ni bsala, Semein khe Josek ni bsala, Josek khe Joda ni bsala, Joda khe Jonan ni bsala, Jonan khe Resa ni bsala, Resa khe Zerubabel ni bsala, Zerubabel khe Sealthiel bsala, Sealthiel khe Neri ni bsala, Neri khe Melkhi ni bsala, Melkhi khe Adi ni bsala, Adi khe Kosam ni bsala, Kosam khe Ilmadab ni bsala, Ilmadab khe Ir ni bsala, Ir khe Josua ni bsala, Josua khe Eliezer ni bsala, Eliezer khe Jorim ni bsala, Jorim khe Nathan ni bsala, Nathan khe Lebi ni bsala, Lebi khe Simeon ni bsala, Simeon khe Jihuda ni bsala, Jihuda khe Joseph ni bsala, Joseph khe Jonam ni bsala, Jonam khe Eliakim ni bsala, Eliakim khe Melia ni bsala, Melia khe Mina ni bsala, Mina khe Nathathan ni bsala, Nathathan khe Nathan ni bsala, Nathan khe Dayud ni bsala, Dayud khe Jesi ni bsala, Jesi khe Obed ni bsala, Obed khe Boas ni bsala, Boas khe Sala ni bsala, Sala khe Nason ni bsala, Nason khe Aminadab ni bsala, Aminadab khe Admit ni bsala, Admit khe Arni ni bsala, Arni khe Hezron ni bsala, Hezron khe Peres ni bsala, Peres khe Jihuda ni bsala, Jihuda khe Jakob ni bsala, Jakob khe Isak ni bsala, Isak khe Abraham ni bsala, Abraham khe Tera ni bsala, Tera khe Nahor ni bsala, Nahor khe Seruk ni bsala, Seruk khe Reu ni bsala, Reu khe Pelek ni bsala, Pelek khe Eber ni bsala, Eber khe Sela ni bsala, Sela khe Kaina ni bsala, Kaina khe Arphasak ni bsala, Arphasak khe Sem ni bsala, Sem khe Noho ni bsala, Noho khe Lamek ni bsala, Lamek khe Methuselah ni bsala, Methuselah khe Enok ni bsala, Enok khe Jared ni bsala, Jared khe Mahalalel ni bsala, Jared khe Mahalalel ni bsala, Mahalalel khe Kenan ni bsala, Kenan khe Enos ni bsala, Enos khe Seth ni bsala, Seth khe Adam ni bsala, Adam khe Isor ni. Jisu no sole yagmo. Jisu Phola Kthar kplung ong ye Jordan toimana ni pherao bi khe, Phola bai tuithe yag ye sal 40 blong haphaih banchi yo Soitan bai sole yag ye tong ha. Bung abo sal rao wo mungha pho chá ya, himba bung abo lai khe houhkhoi yag ha. Arphuh abo Soitan bung no saphai ha, Nung se Isor ni Bsala ong sing khe, bo hloungthai rao no ruti ong thanng yag nai khe hing di. Himba Jisu kau pherao ye bung no sa ha, Boi Kthar wo soi yagmo tong ou, brouh le ruti bai mang le thang ya. Akhe abo Soitan bung no kchu wo tuinang ye purthimbi ni jesuh ha tongmo srahha ni bsing yo bung no phnuh ye sa ha, Bo joto ni bagra ong yag naima bai abo rao bsing ni jesuh naithao nuhthao tongmo rao no nini yak wono ang ri nai ha. Tma hing khe, abo rao le aini thing yo se ri yagpai ha, akhe je ang ri ni mchumo brouh no se rimai ou. Are ong mi, nung se ang no klái ye khlum sing khe, bo joto le nini ong nai. Jisu bung no kau pherao ye sa ha, Boi Kthar wo soi yagmo tong ou, nung se nini Chubagra Isor no khlum yag nai, akhe bung no chouh se nung puse yag nai. Akhe Soitan bung no Jerusalem wo tuinang ye kuarenouh ni khungsring yo bahchari ye sa ha, Nung se Isor ni bsala ong sing khe, boro ni baihkhlai di, tma hing khe, bodei soi yagmo tong ou, ‘Bung se nung no laruh ni hing ye bini angel rao no nini thing yo thokhlai hoih nai, akhe brao biag yachaoh ye lasao nai, are ya sing khe nini yakoung hloungthai yo spraoh dei ong wanou,’ hing ye. Akhe Jisu bung no kau pherao ye sa ha, Bodei soi yagmo tong ou, ‘Nung nini Chubagra Isor no sole yag nai ya.’ Akhe abo Soitan sole thaohpai khe, bung tre bser mai ya ha ni jora Jisu ni thing ni knoihnang thanng ha. Jisu Galili yo samung raisamo. Abo ni khe Jisu Phola ni phaing mai ye Galili ha wo pherao phai ha, akhe abo ha ni chorkting moyol wo bini kau plouh ye thanng ha. Abo ni khe bung joto bai baju yag ye Kthumnouh wo phrung ye tong ha. Jisu no Nazareth wo lasao yag ya ongmo. Abo ni khe bung no tori yagmo zaga Nazareth wo phai khe, akhe bung Sabath sal wo bini thanngphlaimo dei bung Kthumnouh wo thanng ha. Arphuh wo bung pore ni hing ye bahcha khe, bung no Isaia duari soimo boi bdol ri yag ha. Bung abo no skru ye nai khe, bodei soi yagmo malai ha, Chubagra ni Phola le aini sahka wo se tongphai ha, chaya chuh ya rao ni thing yo kautma kaham sakhouh ni. Bung le ang no ong ye song ha, bung le choh toing yag nai rao no youhmo ni kau, akhe kana rao no mkoih phnuhmo ni kau, akhe kaseh toing yag nai rao no phiouhmo ni kau, akhe Chubagra ni borsi kaham no sakhouh ni ang no hoih mi sei. Akhe bung abo boi bdol no dophi ye moinai rao no ri ye achouh khe, Kthumnouh wo jesuh tongnai brouh rao bung no mkoih ká ye naihoihpai tong ha. Akhe bung brao ni thing yo kau sa ni raisa ha, Boi kthar ni kautma rao le tini nrao khna thing yono pungphai ha. Akhe joto bung no mmung tuisa ye sa ha, bini mkhu deino kau kaham kaham baihkhouhmo no khna ye lih ong yagpai mi. Akhe bo bungba Joseph ni bsala ya dei? hing ye brao salai ha. Akhe bung brao no sa ha, Nrao srai khe aini thing yo bo kautma no kho nai, ‘O boidoha, nung sasaoh se hamri di. Kopornaum wo nung tang mi hing ye chung khnamo dei, aboro wo nini ha wo pho tangra di.’ Himba Jisu sakhlai ha, Kaugboino ang nrao no sa ha, keha duari pho sasaoh ni ha wo le bau yag ya. Himba kaugboino ang nrao no sakhnari ha, Eliyo ni saoh wo Israel rao ni bsing yo randi gbangma tong ou, himba borsi tham taldouh nougkha kphung ye ha manang wo asari souhphai phuh, Eliyo no Zarephath hing yag naima broi randi ni thing bade le tre keha ni thing yo pho hoih yag ya. Akhe Elisa duari ni saoh wo pho Israel rao ni bsing yo rikinang gbangma tong ou, himba Suria ni brouh Naman ni bade yo brao bsing ni keha no pho hamri yag ya. Akhe jesuh abo Kthumnouh wo tongnai rao le abo kau khna khe bari gingsa yagphrung ha. Akhe brao bahcha ye bung no para ni phathar wo dum tuinang ye abo para tangmo hathái thaohmo dalam wo tuinang ha. Abo ni khe brao aro ni bung no naihkhlai khui ni hing ye chounglai ha. Brao ni bsing dei bung láiphlai ye knoih ye thanng ha. Mtai hamya rom yag naiha ni kau. Abo ni khe bung Galili ha ni Kopornaum wo hingphlanang ha. Akhe Sabath sal wo bung brao no phrung tong ha, akhe brao bini phrungmo kau khna ye lih ong yagphrung ha. Tma ong mi hing khe, bung bari kau kra sa mi. Akhe arphuh wo Kthumnouh wo keha brouh mtai hamya bai rom yag naiha tong ou. Abo brouhha arphuh wo khorang ktor khe chrihkhau ye sa ha, O Nazareth ni Jisu, nung bai chungba tma tongphi? Akhe chung no skmoih ni de nung phai? Ang le nung no sbo hing ye si ou, nung le abo Isor ni Bsala Ktharha sei. Himba Jisu bung no khorai ye sa ha, Nung phruh khe tong di, abo brouh bsing ni se nung baihkhouh ye phai di. Akhe abo mtai hamya bung no brouh mdul wo khuisuhkláiri ye baihkhouhphai ha, bung no tre mungha pho dugu ri ya mani. Are ong khe brao lih ong yagpai ha, akhe brao kching brao salai ha, Bo kautma tma poto? Kau kraoh bai phaing khe se bung le mtai hamya rao no thophi tong mlei. Akhe brao pho kau la ye baihkhouh yeno phai mlei, akhe abo Chorkting moyol ni zagaboi zagaboi yo bini kautma plouh ye thanng ha. Jisu Brouh Gbangma no Hamrimo. Abo ni khe bung bahcha ye thumnouh no bera ye Simeon ni nouh wo thanng ye sing ha. Arphuh wo Simeon ni bkrayouh khe bari lum ye raohya klái tong mi. Brao bini khe ye Jisu no kabalai ha. Akhe bung bini samo bahcha ye klum no khorai ha, akhe abo klum yak kar ye thanng ha. Akhe atkasa bung bahcha ye brao no moing ha. Arphuh wo sal hahtuitui ong khle, dal dal biaram mai ye raohya klái tongnai joto brouh no bini thing yo tuibi yag ha. Akhe bung brao joto ni sahka wo yak tang ye brao no hamri ha. Akhe mtai hamya rao pho, Nung no Isor ni Bsala só, hing ye chrihkhau sa ye brouh gbangma ni baihkhouhphai ha. Himba brao le bung no Khristo hing ye si haba, being no ta sa di, hing ye bung brao no mthaoh ha. Jisu Kthumnouh wo Kau Samo. Abo ni hor ai khe Jisu bahcha ye krungha brouh kroi zaga wo thanng ha. Arphuh usom rao bung no rtuh dei rtuh dei bini thing yo phaiphrung ha. Akhe brao Jisu no yak bera ye thanngmai yama dei khe bung no toing ni brao chounglai ha. Himba bung brao no sa ha, Isor ni ha ni kautma kaham no ang le para wo sa ye ma khnari nai sei, tma hing khe, ang no le bo samung ni khe ye hoih yag mi ba. Akhe bung Judia ha ni kthumnouh rao wo kau sakhouh khnari ye tong ha. Akhe takhu rao, tini yo le chung uchih Isor ni kautma khnamo bo suh nungphi nai. Are ong mi, bari khakchangmo kauma sa ou, nrao khalau ye jrom sing ye bo Isor ni kautma srahha mani somoi yo pho nrao khnalaimo ni baoh panda wo. Tini yo nrao khnamo dei kheno, tre sal wo pho nrao uchih video number 3 nrao maisao nai, are ong mi nrao joto naisao ye tong di, akhe nrao no tre waiha palma saing ou, nrao joto tini yo souh yama zaga wo khupor kaham souhri mai nai ni baoh panda wo. Jisu no si ya kho, tini yo Jisu Khristo tuikhouhmo si ya kho, Jisu maya ongmo si ya kho, akhe bini tuikhouhmo si ya kho rao ni baoh panda wo khupor kaham saihri mai nai. Tini yo chung joto saohthaihlai na, chung baihkhouh ye Khristo ni khupor kaham no chung sakhouh mai ya ongphi ye tongnang pho no, nouh wo tong pho, je thing zaga wo tong pho, nrao ni keha share khemo bai khe tre zaga wo souhmai nai. Taoh wo khe chung si ye tongmo dei, net ni jug ong bo ye je thing yo pho nini bai, akhe chung joto tini yo nangkhruhlai khe Isor ni kautma je thing zaga wo souhmai ou, are ong mi no joto no palma saing ou, tini yo chung share khelai na, akhe tini yo le chung bo suhsa no chini somoi no chung mthaoh nai. Bo Isor ni kautma chung thaiha thai ni chung khnalaimo bo tre chung mchi mai nai. Probhu se joto no srabo ri thou. Amen.